mise Aonghas Moireasdan agus tha mi ag obair nam mhanaidsear aig Acair, am foillsichear, 's tha an obair seo a' còrdadh rium gu mòr. Uill, tha sinn a' foillseachadh leabhraichean dha gach aois, really. Tha leabhraichean chloinne, leabhraichean son inbhich, bàrdachd, ceòl, ficsean, neo-fhicsean, a h-uile seòrsa rud, gu math tric leabhraichean a tha a' buntainn ri cultar agus eachdraidh Ghàidhealtachd, 's dòcha, ach gach seòrsa aois, bidh sinn a' cruthachadh, foillseachadh leabhraichean mar leabhraichean chloinne mar seo, Granaidh Afraga le Mòrag Anna NicNèill, Blàr Mòr na Fighe le Màiri NicAmhlaigh. So sin leabhraichean a chaidh a dhèanamh ann an Gàidhlig bho thùs. Agus cuideachd eadar-theangachaidhean, mar eisimpleir an Gruffalo sa Ghàidhlig, agus leabhraichean inbhich. Dìreach an-diugh fhèin, tha sinn a' cur air bhog an leabhar seo, Cha Till Mise le Ruairidh MacIlleathain, leabhar mu dheidhinn convoy dhan Ruis san Àrna Cogadh. 'S tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math cudromach gu bheil leabhraichean mar sin ann, anns a' Ghàidhlig. So, gach aois, gach seòrsa genre, bidh sinn a' foillseachadh leabhraichean. Tha còignear ag obair againn an-dràsta, dithis a tha làn-ùine agus triùir a tha pàirt-ùine, agus cuideachd bidh sinn ag obair le freelancers airson rudan mar eadar-theangachadh agus obair deasachaidh, mas e leabhraichean Gàidhlig a tha sinn a' dèanamh. 'S e na prìomh amasan a th' againn dìreach a bhith a' cumail a' dol, cruthachadh 's a' foillseachadh leabhraichean tarraingeach dha daoine, leabhraichean dha a h-uile seòrsa duine, a h-uile seòrsa genre, anns an Gàidhlig, ann am Beurla, anns an dà chànan, agus dìreach gum bi sinn a' cur a-mach leabhraichean a bhios a' bualadh air cuspairean a tha a' buntainn dha beatha nan daoine agus a bhios a' còrdadh ri daoine. 'S e Gàidhlig an cànan a th' againne, tha e gu math cudromach dhuinn, pàirt mòr dhe ar beatha 's cò th' annainn, agus ag obair aig Acair 's e Gàidhlig a tha sinn a' cleachdadh anns a' mhòr-chuid dhen an obair againn. Agus tha e dìreach cudromach gum bi leabhraichean ann, 's gum bi daoine a' faicinn gu bheil leabhraichean ann, ann an Gàidhlig, 's dòcha leabhraichean dà-chànanach cuideachd, 's gu bheil Acair a' cur ri saoghal foillseachaidh Gàidhlig. 'S e dùbhlan dhuinn dìreach a bhith a' cumail a' dol a' foillseachadh leabhraichean a chòrdas ri daoine. A thaobh leabhraichean Gàidhlig, chan eil am margaid uabhasach mòr, agus mar sin feumaidh sinn a bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil na leabhraichean againn tarraingeach dha daoine, agus cuideachd 's dòcha gu bheil gu leòr dhaoine aig a bheil Gàidhlig 's dòcha, ach nach eil 's dòcha a' leughadh ann an Gàidhlig, agus 's e feuchainn toirt orrasan a bhith feuchainn leughadh ann an Gàidhlig, 's dòcha an uair sin a' faicinn, o, uill, seo a' còrdadh rium. So 's e dùbhlan dhuinn a bhith faighinn grèim air na daoine sin, agus a' cruthachadh leabhraichean a chòrdas riutha, 's a' cur na leabhraichean sin a-mach. Cuideachd 's e dùbhlan a th' ann dhuinn dìreach a bhith a' toirt airgead a-steach. Gu leòr airgead airson a bhith cumail Acair a' dol, 's Acair a bhith fallain, agus gum bi sinn fhathast an seo a' foillseachadh leabhraichean. 'S dòcha gur e soirbheachas as motha dìreach gu bheil Acair fhathast an seo às dèidh 45, 45 bliadhna fhathast an seo, a' cruthachadh leabhraichean 's a' cur ris an dìleab de leabhraichean a th' ann ann an Gàidhlig agus ann am Beurla 's an dà chànan. A thaobh na leabhraichean, tha e air a bhith soirbheachail, uill, tha tòrr dhiubh sin, 's dòcha gur e aon de na leabhraichean as soirbheachail a rinn sinn a-riamh, am fear seo, Call na h-Iolaire, The Darkest Dawn, 's tha sin a' toirt iomradh air tubaist an Iolaire, am bàta a chaidh fodha aig deireadh a' Chiad Chogaidh, toirt seòladairean dhachaigh, dìreach chaidh fodha air taobh a-muigh Steòrnabhagh, 's tha e cudromach gum bi sinn a' cumail cuimhne air seòrsa sgeulachdan a tha sin. Leabhar seo cuideachd, The Changing Outer Hebrides, le Frank Rennie, bhuannaich e the Highland Book Prize an-uiridh. So, tha sin air a bhith gu math soirbheachail dhuinn cuideachd. An dùbhlan eile a th' ann dhuinne an-dràsta, 's e na prìsean a dh'fheumas sinn a bhith a' pàigheadh. Tha sinn a' faicinn gu bheil prìsean clò-bhualaidh ag èirigh, fiù 's mun, 's dòcha 30%, 30% bho na prìsean a bha sinn a' faighinn bho chlò-bhualadairean bho chionn dà bhliadhna. So 's e dùbhlan a tha sin dhuinn, is bu chaomh leinn gun atharraicheadh sin. Agus dìreach gum bi barrachd dhaoine a' leughadh leabhraichean agus a' leughadh ann an Gàidhlig. Uill, bu mhiann leinn faicinn Acair fhathast a' dol, Acair fhathast an seo, fallain, a' foillseachadh leabhraichean, a' faighinn taic, agus tha sinn taingeil airson an taic a tha sinn a' faighinn bho Bhòrd na Gàidhlig, agus cha b' urrainn dhuinn a bhith a' dèanamh an obair a tha sinn a' dèanamh às aonais an taic sin. So tha sinn a' smaoineachadh gu bheil an obair a tha sinn a' dèanamh a' togail ìomhaigh na Gàidhlig ann am foillseachadh agus fiù 's anns an fharsaingeachd, is gu bheil sin a' cur ri na h-amasan aig Plana Nàiseanta Bòrd na Gàidhlig. So bu mhiann leinn faicinn an taic sin a' cumail a' dol agus Acair fhathast fallain, ag obair le Comhairle nan Leabhraichean agus ag obair le iomadh buidheann eile, agus dìreach a' cur ris an dìleab a tha sinn air togail bho chionn iomadh bliadhna. Uill, feuch air, 's dòcha bruidhinn rinne, no 's dòcha bruidhinn ri ùghdaran eile, no 's dòcha bruidhinn ri Comhairle nan Leabhraichean, ach go for it, feuch air, ann an Gàidhlig no ann am Beurla no ge bith dè tha a' còrdadh ribh, 's ma tha sibh a' smaoineachadh gu bheil rudeigin agaibh a dh'fhaodadh 's dòcha a bhith air fhoillseachadh, thig a bhruidhinn rinn.